Atu garante pás no estabilidade iha rai-laran, autoridade lokál husu ba joven no mós komunidade tomak iha Tasitolu atu kria nafatin pás no estabilidade iha feira ne'ebé loke husi Ministériu Turizmu, Komérsiu, Indústria. Ita de'it mak marka iha ne'e, iha mós ita-nia maluk sira ne'ebé defisiente. Defisiente, sira mós hakarak kontente iha fatin ida-ne'e. Dala ida tan, ha'u husu ba joven sira. Ha'u buat ida problema, ha'u la gosta. Ha'u-nia prinsípiu, ha'u paling la gosta. Ha'u hakarak moris ne'e liberdade, kontente. Dala ida tan joven sira. Tempu agora buka osan hadi'a moris. Loos ka lae? Buka osan hadi'a moris. La'ós atu buka problema. Loos ka lae? Ema hotu-hotu mete osan, moris di'ak, ema bele, nusá imi labele? Fila ba ida-idak nia an. Ema bele buka osan, tanbasá ha'u labele? Loos ka lae? Ema hadi'a ema nia família, halo kontente, inan-aman kontente, han paun rohan, nia bele, nusá ha'u labele? Fila ba ida-idak nia an. Loos ka lae?